Nyob zoo zoo siab ntau ib tsoom phooj ywg saib thiab mloog txhua leej txhua tus. Hnub no yog vas thij 26 lub 10 hli ntuj xyoo 2021. Kuv zoo siab ntau uas yuav los qhia ib tsob tshuaj rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws uas cov nyiam kawm tshuaj thiab xav paub txog txoj kev siv tshuaj ntsuab coj los cawm peb tib neeg Hmoob. Yog li ntawd ib tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj uas zoo tshaj plaws. Tej zaum nyob rau ntawm nej thaj chaw tej zaum muaj, qee koog kuj muaj, qee koog kuj tsis muaj yom, qee thaj tsam kuj cog tau. Cov tshuaj no tsis yog tshuaj qus, yog tshuaj nyeg uas peb cov kwv tij sawv daws coj los cog xwb. Tus tshuaj no, ib tsob tshuaj ntawm no yog ib tsob tshuaj uas zoo tshaj plaws na, peb kwv tij sawv daws yuav tsum qee lub sij hawm los kawm thiab los mus paub txog. Tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj 12 laj nyiaj uas peb cov kwv tij Hmoob sawv daws tej zaum nyias kuj paub paub nyias lawm, tab sis mas hnub no kuv yuav muab coj los qhia rau nej sawv daws tias tsob tshuaj no nws zoo tsawg yam mob los yog zoo dab tsi thiab dab tsi. Tsob tshuaj no yog leej twg tsis tau paub thiab tsis tau pom dua, nco ntsoov coj los pab saib txoj video no kom kawg thiaj li yuav paub tias cov tshuaj no ho zoo ua dab tsi thiab dab tsi no na. Cov tshuaj no nws kuj yog ib hom tshuaj uas peb nyiam nyiam muab coj los cog rau ntawm tej khub dub los yog tej tog vaj tog tsev tej dab dos tej. Tsob tshuaj no nws luaj nkaus tus ntiv tes xwb na, nws tsis loj heev. Nws muaj pom nyob rau tus ntug tshuaj na, muaj cov me nyuam pom me me, nws muab mam hlav ncau ntawm tej ib sab yam no xwb, nws tsis muaj nplooj li na. Lub ntsis tuaj tuaj pom li ntawm nej pom no, ces nws cia li ncau ntawm ib sab no xwb. Tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj uas cog los ntev lawm, cog los ntev lawm ces yog neeg kuj tuaj thov thov dam dam de de ces kuj yog hlav tsis tau kiag. Ces tsob tshuaj no zoo tshaj plaws li kwv tij sawv daws, leej twg tsis tau paub txog txoj kev siv tsob tshuaj no ces hnub no kuv yuav muab coj los qhia rau peb sawv daws tias tsob tshuaj no nws ho zoo npaum li cas thiab zoo dab tsi thiab dab tsi na. Kuv qhia rau peb sawv daws cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas nyiam nyiam kawm tshuaj na. Peb kuj tsis paub tias nyob ntawm nej lub npe hu li cas tab sis nyob ntawm peb no, peb hu tshuaj nab ntsuab no xwb na. Tshuaj nab ntsuab nws zoo li tus nab ntsuab. Ces uas tus tshuaj no no ces uas zoo lawm yog qhov kuv paub tias zoo tshaj plaws ces yog tshuaj txhaum. Yog leej twg raug tshuaj txhaum lawm ces tsob tshuaj no zoo tshaj thib ib na. Tshuaj txhaum no mas txhaum yam twg zoo tshaj plaws. Qhov thib ib yog peb kha pom hais tias muaj kab nqe na yom, muaj kab nqe. Nej paub tias tus kab ntawd yog nws nqe kiag lub qhov qhov twg lawm ces tos ib lub ob lub qhov los kav liam na. Ho tsis tas li ntawd los mus rau tias dev tom, dev tom los yog aub tom na yom, es muaj ntshai tsam muaj xiab vob, Nplog hais los yog tias tsam nws muaj tus dev nws yog dev vwm na, dev vwm los tom yus tib neeg os, tom lwm yam, tom lwm tus aub os, los yog tom tsiaj lwm yam os, koj xav muab coj los keb nws cov thaj phim los yog nws cov tshuaj txhaum, kua txhaum nyob rau ntawm lub qhov nqaij ntawd na. Tsob tshuaj no ces zoo thib ib li na, zoo tshaj lawm tej tshuaj loos ntawm tej kiab tej khw li na. Tsob tshuaj no, kev siv ntawm tsob tshuaj no no ces nej muab dam tsuab yam li kuv dam no, dam tsob tshuaj no ces tau tsheej pawg no na, tau tsheej teg li no ces nej muab coj mus tsoo mos mos kom nws ua kua rau di ces nej coj los mus, nej saib cov kua muaj cov kua nplaum tab sis nej nco ntsoov muab cov me nyuam pos ntawm ib sab ntawd kom tag rau, ces nej mam li muab tsoo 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 kom nws los cov kua nplaum ntawd. Thaum los cov kua nplaum ntawd tag lawm ces nej muab cov kua nplaum ntawd coj los pleev kiag rau lub qhov nqaij ntawd los sis tias nej muab kiag coj los rau tej mov tej tso rau tej mov daj, yog tias koj kho aub no ces muab kiag ib qho tso rau qhov mov, ces koj cia li muab pub rau tus aub ntawd noj xwb, los yog tsis tas li koj kho tib neeg los koj muab kiag ib qho mov coj los qhwv qhov tshuaj rau sab hauv ces koj muab rau tus tib neeg ntawd noj kiag, los yog tias muab do ntsev me ntsis kom nws qab noj tau ces muab coj los ntsw ntsw cov kua ntawd noj kiag na, noj kiag tsis ua li cas li os. Ho neb muab cov kua coj los, cov kua hauv kua mas nplaum tsawv na, kua nplaum caj cab sab muab coj los qhwv rau ntawm lub qhov nqaij ntawd ces nws yuav maj mam zoo zuj zus ntawm qhov mob mob ntawd pab mas li tias ib hnub ob hnub ces nws lub qhov nqaij yuav zoo ces nws ua rau tsis muaj kev huam tuaj rau tus tib neeg, ces tus tib neeg ntawd kuj tsis mob. Los yog tias tus tsiaj xws li dev rov qab tom dev, koj xav kho dev rov qab kho dev na, los zoo tshaj plaws li, yeej ua ib yam nkaus tab sis mas yog dev no ces koj muab coj los tsoo tsuag tsuag ua kom ua kua, koj muab tso rau ntawm ib lub phiab muab dej coj los ntub ntub ua kom ua kua las ces muab coj los ib txoj phuam ntub ntub coj los mus so rau tus dev ntawd kom nws ntub kom tag nrho. Ces neb ua li no ib tag kis ib lwm, ib tag kis ib lwm, ua li peb plaub lwm los yog tias yog tib neeg no ces nej yuav tsum muab qhwv tas li rau ntawm lub qhov. Ces pab mas li hais tias ob zaug xwb los ob zaug hab peb zaug xwb ces tso siab lug yeej tsis ntshai li na kwv tij sawv daws na. Kuv siv los coob tus na, cov tshuaj no mas zoo tiag tiag li, hu neeg los ib yam nkaus, hu aub los ib yam nkaus. Tus tuaj tom ntawd twb vwm los los coj los, muab coj los qhwv los los yeej zoo ib yam nkaus na kwv tij sawv daws na. Es cov tshuaj no ces yog zoo ob hom kuv hais los no, ces zoo tshaj plaws li na, tsis muaj ib yam yuav zoo tshaj cov tshuaj no li na. Es yog nej leej twg tsis muaj no ces nrhiav coj los cog. Nyob rau ntawm peb zos no mas ntau, tab sis ntawm nej zos xyov muaj los tsis muaj na, kav tsij mus nrhiav cov tshuaj coj los cog na. Rab tshuaj no tsis tshua loj, luaj nkaus li yus sab tes xwb kwv tij sawv daws. Hnub no kuv mus zoo siab muab coj los piav qhia rau peb sawv daws tias rab tshuaj no nws zoo npaum li kuv hais no. Es yog leej twg hais tias ho tsis nkag siab qhov twg no los hu xov tooj rau kuv, mam li ab thib npais ntxiv rau nej sawv daws los tau. Kuv tus xov tooj yog 030548951 na. Nco ntsoov kuv like kuv share nias subscribe rau kuv channel thiab muaj lwm zaj video kuv mam tso rau peb sawv daws tau saib tau pom kawm ua ke. Ua tsaug ntau.